माझ्यासोबत माझ्या नाही. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Dhammaṃ care sucaritaṃ, na duccaritaṃ care, dhammacārī sukhaṃ seti, asmiṃ lokaṃ paramiṃ ca. Na tāvatā dhammadharo, yāvatā bahu bhāsati, yo ca appampi sutvāna dhammaṃ kāyena passati, sa ve dhammadharo hoti, ye dhammaṃ na pamajjati. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. साधु, साधु, साधु. हे शेवटचं त्रिवार अभिवादन आहे. त्यातून संपलं. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddha bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. इथपर्यंत आपला महापरिनिर्वाण दिनाचा कार्यक्रम संपला असं मी जाहीर करतो आणि आपणा सर्वांच्या जय भीम, जय बुद्ध, जय भारत.